Tinini o story hinkhe Sima bai Raju. Borok khoroknwi agi o cherai jorani simi no sinimlaijak. Para gana wngma bai tei Sima belai kheno borok kaham, tong kwchang khaiwi tongnai jar. Tei Raju bo bui kahai philik phalak rok wngya, simple khaiwi tongo. Tei jora jora rogo khe bo bini amani logi o khetoni kam rok khaio. Sima bai Raju borok khoroknwi age cherai jorani simi no dol khaiwi tonglaio. Haikhe Sima bo Raju bai baksa kheto rogo thango. Haikhe kaisa buphang tola saklumo bathagwi borok khoroknwi haino jono waisa bwkhani wajak imang tongmani kok rok salaio. Aphuru Sima Rajuno hai hwnwi swngo, "Salsa chwng kwnwini imang mukthang wngkha hinkhe, nwng ano nini logi o tong rwnai de?" hwnwi. Aphuru Raju bo bono mwnwi twtwi khaiwi sao, "Au, ang kwthang tongsak nono yakar glak, ang nono ani logi o mangno tong rwano, tei jephuru chwng kwnwini imang mukthang wngano, aphuru chwng kwnwi bo para o tonglaiya, bui kahai khaiwi town o jaga paiwi nok tangwi tonglaibano, tei oro nwng bai ang simi no tongano," hwnwi. Phiya ba borok mwnwisoni life no uansugwi naikha hinkhe bwswk se kosto success wngna bagwi, tei Raju bui kahai aswk rang puisa rok bo kwrwi, haino borokni nok nukhung chole dorop hinma hai, tei Simani nok nukhungo khe rang puisa gwnang. Phiya jephuru borok khoroknwini dol hamjakma halogo swlaijagwi thango, aphuru kheno bwrwini buma bupha song o chwlano goseliya, kwrwi bigra hwnwi, tei jephuru bwrwini buma bupha song borok khoroknwini hamjakmano sawi mankha hinkheno, bwrwini bupha bono tei alka chwla bai kaina bagwi purano kok swngwi ready wngwi paikha. Tei bwrwini bupha bini sajwkno kaina hwnwi kok swngmani chwla hinkhe rang puisa gwnang, bupha officer khaio. Raju bo bono kwbwi bwkha baino hamjakma bagwi bo bini life o kwbangmano saktharkha, bini imangno mukthang khaina bagwi eba bini imangno supungna bagwi. Phiya ba bo kechen wngwi thangkha kwrwi bigrani bagwi. Simani kailaibarini dinno bo o buphang tolao no saichung achogwi laijak jorani kokrokno muito manwi mokol muktwi yorwi tongo. Ageo je borok khoroknwi malailaima jaga buphang tolao achogwi, haikhe bo bini hamjakma borokno muito manwi haino waisa kabo waisa mwnwio wngwi tongo. Bo bono kwbwi bwkha baino hamjakma bagwi bono manliya phano bwkha bising bisingo o bwrwini bagwi Isor haiya khe ba mwtaini thanio aswkno surio. Ang nini ganao kwrwi phano nwng kaham kwrwng tongdi. Ang bo bui kahai yak chukha hinkhe tini nono mankhamung. Phiya ba ani yak chukliya. Kwpalni swijak se chini malaithai kwrwi hinkhe ba, au, nwng je jagao tongdi, je bai thangdi, kaham kwrwng khusi khaiwino tongdi. Ang je kwthang tongsak, mwtai haiya khe ba Isorni thanio abonono nini bagwi suriwi tongano, nwng kaham kwrwng khusi khe ma tongthung hwnwi. Haikhe bo saichung saichung abo hai khe uansugwi bini life ni hakchal wngwi thangwi paikha. Tei Sima bo bono kwbwi bwkha baino hamjago. Bo bono kwbwi bwkha bai hamjakma bagwi bono haino hai teisa uklok phirogwi naio. Phiya ba tei tamo khai mansinani, bini tei alka loge songse wngwi paikha. Bo muchungya twtwino bini nok borokrok bono o chwla bai jur jobordosti khaiwi kaiwi rohorkha. Haikhe Sima bai Raju borok khoroknwi tei malailailiya kwdwkma sal balogwi thangkha. Phiya ba Raju tei Simano pogwi manliya. Bo bini bagwi aswk khe imang nugwi tongmani, tei borok khoroknwino twiwi bini bwkhao wajak imang tongmanirok bebakno baiwi thangbaikha. Tei bo bini life o Simano karwi kebo bwrwino phano hamjaknani bwkha phailiya. Haikhe bo bini life o kebo bwrwi bai phano kaijagwi nukhung khaliya. Bo bini life o bo saichungno wngwi thangkha. Bini ama bo o naithok swngcharno yakarwi kwlang thangkha. Tei bo tabok phano khetoni kamrok khaina thangkha hinkhe, o buphang tolao achogwi borok khoroknwi ageo jono waisa bwkhani kok salaimanirokno muito manjago. Phiyaba bini bwkhao muito tongphano tei borok khoroknwi malailailiya. Tabukbo bo laijak jorani kokrokno muito manwi haino swrapsani bagwi imang hai wngjago. Hinkhe aswk jorano tinini o story. Tei norok o story no chajagwi tongkha hinkhe like, share tei subscribe khainani ta pokdi. Teibo norokni chubachu manwi bwskang next time o video kwtal kwtal tubui manna twi. Hinkhe hambai, jora rowi video no paithak jora naimani bagwi.